survey ko wa report ko kwah kam. Da declare ko ha Meghalaya toh ka sorkar NPP wa wan. Tæ em kam ko drogi wa kwah wa sorkar.